ورحمة الله. فوز ثمين حققه الفريق. السلام عليكم. Bon، كما قلت هذا فوز ثمين وين طحنا مع équipe تاع شلف. C'est pas facile تلعب، surtout هما ملاح à l'extérieur، وزيد راح لهم l'entraîneur تما كانوا يحوسوا على ال déclic. حنا الحمد لله وين حققنا les trois points هو الاهم، ونشكروا على الشعب هذا على قالوا واش دار لنا شان. صحيت عنصر شبيبة بجاية في العالم. واش نقول لك؟ الفريق يولي في المركز الثاني. كما قلت هو تعثر على خارج ديار واقيل، وحنا الحمد لله دوكا بهذا الفوز نكونوا وحدنا deuxième، وان شاء الله ربي مازال خير قدام ونكملوا هذه la phase اللي في البوديوم ان شاء الله. معليش، واش حاب نقول لك خويا، مقابله صعيبة وين contre équipe اللي راك تحتنا في ال classement، اي تعثر يعني يساوي يسمى يلحقونا في les points. الحمد لله وين ربي قدرنا وين جبنا les 3 points هذوما اللي يساعدونا les prochains matchs، وان شاء الله نزيدوا نخدموا نقولوا بكل اريحية les prochains matchs. وان شاء الله دوكا عندنا objectif، c'est prochain match تاع la Coupe d'Algérie، ان شاء الله نجيبوا ال qualification من سعيدة pourquoi pas. Après ان شاء الله نقعدوا نخموا الماتش تاع الهدف تاعك تاع اليوم نستطيع نقولوا حققت 6 نقاط في المقابلتين. واش تحب نقول لك خويا، ماشي قلت لك ماشي زرقين اللي فاز، c'est اتحاد بليده. سواء زرقين ماشي ماهوش وحده في الفريق، راهو مع 11 joueurs plus 18 joueurs plus les staff technique و staff كلش. زرقين c'est fini، فينيكس ما يماركي. ان شاء الله تقعد la réussite هذه les prochains matchs ان شاء الله، ونزيدوا نفرحوا les supporters. اتحاد البوليده اللي حضر القوة. كل نشكرهم على هذا كما نقولوا الحضور. ان شاء الله مازال الخير قدام، نزيدوا ان شاء الله يقعدوا يكملوا يساندونا les prochains matchs ونزيدوا نفرحوهم ان شاء الله يا ربي. Je sais que le supporter attend gagner le match avec le manière, mais on ne peut pas gagner tout le match avec le manière. En cette période, l'important c'est les trois points. Nous avons encore deux matchs de derby, de finale. Avec Chlef, c'était le troisième match. On a dépassé une finale, restait encore deux matchs, Bordj et Béjaïa. Ce match de finale, sont des finales qui fait la différence, le détail. Tout le monde veut gagner avec la manière, mais on ne peut pas toujours gagner avec la manière. Je suis content pour les trois points aujourd'hui. Malgré qu'en première mi-temps, on a fait quelque chose des erreurs qui a donné la possibilité à l'adversaire pour créer l'occasion de but. Parce que l'occasion de but qui a créé l'adversaire, c'est dans notre erreur. Mais le football attend les erreurs. Et en première mi-temps, on a fait beaucoup d'erreurs. À la mi-temps, on a corrigé et puis on a marqué. Vos concurrents ont gagné aussi, ont fait des bons résultats. Paradou a gagné, JSMB a fait un match nul à l'extérieur. Oui, mais nous, on demande le résultat de l'autre équipe seulement pour avoir une impression. Ne nous intéresse pas vraiment le résultat de l'adversaire. Nous sommes intéressés de notre résultat, de notre manière de jeu. Nous veut être à l'aise, nous veut finir le championnat sur le podium. Ne m'intéresse pas à quelle place, première, troisième, pour le podium, pour notre confiance. Et pour le prochain match contre le MC Saïda? Saïda, c'est le match de coupe. On va faire 7 heures sur la route. Va être la fatigue. On va aménager 4-5 joueurs qui ont joué maximum des minutes de la début du championnat. On va donner la chance pour les autres, même pour les quelques joueurs d'espoir. Mais on pense pour gagner. La coupe, c'est une belle compétition. Sur un point match avec vous avez gagné la troisième victoire. Je ne pense pas que c'est mon victoire. L'entraîneur Kaline a gagné trois matchs. C'est Blida qui a gagné. Et c'est pas facile pour jouer mardi, vendredi. C'est très difficile, très difficile. Je ne connais pas qu'est-ce qu'il a. Il a épaule, quelque chose. J'espère que n'est pas être grave pour récupérer lui le match de Bordj, le match de Béjaïa, j'espère. Peut-être là sur la coupe, il ne peut pas jouer. Mais pour le prochain match, on pense pour récupérer lui. Je ne connais pas exactement qu'est-ce qu'il y a. Ce sont des compétitions.